chcesz zakupić sprzęt do maksimum 1000 zł lub mniej, to dobrym wyborem będzie dla Ciebie, żeby zakupić drążek Street Workout, który możesz zamontować na swoim ogrodzie. W bezpiecznym miejscu, w cichym miejscu. Także robimy ogniste jeszcze oklejanko sprzęciku i przystępujemy do próby startowej. Na K-Sport, na taki Street Workout KSO Z003 macie 11% tań z kodzikiem Hubert 11. Warto się rozgrzać, już się rozgrzałem, mimo że dzisiaj jest trochę pochmurno, ale ja już czuję się rozgrzany, więc zamawiajcie, korzystajcie i trenujcie. Trzymajcie się.